Bilinsin ki gayrı burası bizim de yurtumuz olacaktır. Merak etmeyinsiniz Umur Bey. Obanızla konacağınız yurdu da size Ertuğrul Bey gösterir. Ama yine onu beklemek mecburiyetindesiniz. Ertuğrul Beyciğim, biz buraya devletin vazifesiyle geldik deriz be hatun. Anlamaz mısın? Gündüzler! Gündüz! Abi. Haddini bil ihtiyar. Yoksa bu obadan riyakar kızınla birlikte cesedin çıkar. Abi. İyi iş çıkardınız. Ertuğrul'un oğlu Gündüz'ü de bu işe bulaştırmayı başardınız. Oğlunun yaptıkları Ertuğrul'un itibarını yerle bir etti. Asıl oyun şimdi başlıyor. Gündüz kolu kanadı kırık halde babasına öyle büyük zararlar verecek ki. Siz de yaptığınız hizmetlerin bedelini biraz ağır ödediniz. Sizin için canımız feda komutan Dragos. Güzel. Nikea ve Konstantiniyye'de artık ticaretin bittiğini, Ertuğrul'un tüccarlara nasıl zulmettiğini herkese anlatın. Şimdi gidin. Bir müddet ortalıklarda da görünmeyin. Emredersiniz. Karabela. Gel. Kal. Teo. Kaya Obası'na gittim. Gitti efendim. Emrettiğiniz gibi Teokles'in işini bitirecek. Bizi açığa çıkaracak sır, Teokles denilen o casusla beraber mezara gömülecek. Aramıza ve hakkın olan bu makama hoş geldin Ertuğrul Bey. Eyvallah. Bundan gayrı aramızda olman gücümüze güç katacaktır. Bu makam ezelden ebede dek nizamı alem için gayret edenlerin makamıdır. Bize bu makamı lütfeden Yüce Allah'a hamdolsun. Bu makamın hakkını verebilmeyi nasip etsin. Amin. Bu altın yay ve 3 gümüş ok Oğuz Atan'ın Cihangir alametidir. Buna en münasip olan sen ve neslindir. Allah sana ve nesline nice zaferler lütfetsin. Bu alametler senindir Ertuğrul Bey. Biz Allah'ın adaletini cihana yaymak için sefer etmekle vazifeliyiz. Mutlak zafer sahibi ise yalnızca Yüce Allah'tır. Cihanı baştan başa kaplayan bu altın yay ve 3 gümüş ok gibi bizim de hedefimiz daha çok denize, daha çok ırmağa ulaşmak olacaktır.
Ta ki Kızıl Elma'ya ulaşıncaya dek.